Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, Aldaw nin Webes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po si Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Inako kan Criminal Investigation and Detection Group o PNP CIDG na nadidipisilan sindang masusog ang lokasyon ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Sinabi ni CIDG spokesperson, Police Lieutenant Colonel Imelda Reyes, na pirming nakakadulag si Roque kada bes nagbabalo ang mga kapulisan na dakopon ini. Piglilinaw kay ni na may matibay na ebidensya kung hain si Roque. Matatandaan na nahahampang sa contempt as in detention order ining si Roque hali sa House Quad Committee dahil sa dekay ni pagtaunin mga dokumento para sa investigasyon manungod sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mientras tanto, nahahadit si House Quad Committee Co-Chair Benny Abante kay Rose Nono Lin na kunday pa ini mahampang sa komite, posible na ining ipakontempt. Ini ang simbag kan legislador matapos maarama na nag-file ini ng Certificate of Candidacy sa pagkakongresista sa 5th District kan Quezon City. Alagad ay naghampang sa pagdangog kan komite. Kaibahan si Lin sa mga incorporator kan nagkapirang mga kumpanya na konektado sa POGO na pagsadiri kan pigsasabing agom niya na si Alan Lim. Enot nang isinabay ini sa Farmally Scandal. Sa kunyan, may show cause order na si Lin para sa pag-ampang kan Quad Committee na minaimbestigar sa koneksyon kan POGO, illegal na droga as in extrajudicial killings. Personal na naghilingan si Pope Francis asin ang bagong designar na kardinal na si Bishop Pablo Virgilio David. Nangyari ang paghilingan kanduwa sa Synod Hall sa Vatican kung saan nirani ni Bishop David ang Santo Papa asin nagpamidbid. Sigun kay David na nagkaigwanin paghuron ang duwa asin pinasalamatan kay ni ang Santo Papa sa pagkakadesignar sa iya. Inabisuan man kan Santo Papa si David na utobon ang anuman na trabaho lalo na sa pagserbi sa simbahang Katolika. Matatandaan na kaibahan si David na siyang obispo kan Caloocan sa presenting presidente kan Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa 21 mga obispo sa manlain-lain na nasyon na maging kardinal. Ang 65 anyos na obispo, iyon pansampulong Filipino kardinal digdi sa satuyang nasyon. Mientras tanto, mga tugang formal ng sinelyohan kan Department of Education o DepEd as in Bureau of Jail and Management o Jail Management and Penology o BJMP ang sarong kasunduan na mapahiwa sa access kan mga person deprived of liberty o PDL sa edukasyon. Ini makaliis na pinirmahan kan duwang ahensya
ang sarong Memorandum of Agreement para mailaog ang mga PDL sa Alternative Learning System o ALS. Sigun kay Education Secretary Sani Angara, importanteng magkaigwanin tamang edukasyon ang mga PDL para magtaonin paglaom asin dignidad para sa magayon na futuro. Inumaw man kan sekretaryo ang tagapangalaga ko guru ko program kan BJMP na siyang epektibong instrumento para sa pakaukod kan mga detenido. Sa presente, may 20,000 na PDL ang naka-enroll sa ALS program sa nakaliis na 3 taon kung saan sobra sa 5,000 kaini ang nai-enroll kan school year 2023 hanggang 2024. Dahil digdi, sinabi ni Angara na sa paagi ka nasabing kasunduan, wala na nin mawawalat na detenido na kapos sa edukasyon asin matatawanin pagkakataon na sinda makaukod. Pig-inganyar kan Department of Education ang gabos ng mga estudyante nabantayan ang sa indang salud, pangkaisipan o kaya mental health. Sa pagselebrar kan National Mental Health Week, nagpalawas ang DepEd nin mga paagi para matabangan ang mga estudyanteng may mental health problems. Sigun sa DepEd, dapat na perming kumustahon ang mga estudyante para maaraman ang sa indang mga pig-aagihan. Importante man ang pagdangog asin magamit nin mga tataramon na mapakusog nin buot. Kasunod kini, pig-inganyar kan DepEd ang mga estudyante na pwedeng mag-upload o kaya mag-message sa Mental Health Crisis Response and Management Team. Sa paagi ini kan email na kumustaka@deped.gov.ph o kaya mobile number na 0945-175-9777 asin sa Facebook iyo ang www.facebook.com/deped.lrpo. Sinabi man kan DepEd na may serbisyong pigtatao ang National Center for Mental Health na 24/7 mental health crisis hotline para sa gabos. Formal na po na nagtukaw bilang bagong chairperson kan Office of Transportation Cooperatives o kaya OTC si Raimundo de Guzman Jr. Kasuhapon kan manumpa si de Guzman sa hampangan ni Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista sa opisina sa San Juan City. Sinalidahan ni de Guzman si Jesus Ferdinand Ortega na enot ng nagsakat bilang Undersecretary for Road Transport and Infrastructure. Ang OTC ang nagpapautob ng mga pulisiya sa mga pampublikong bihikulo maging ang namamahala sa regulasyon kan mga kooperatiba sa sektor kan transportasyon. Nagdesignar si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nin duwang bagong maestrado sa Sandigan Bayan. Saro digdi si Presiding Judge Hener Gito kan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 bilang bagong Associate Justice kan Sandigan Bayan. Si Gito ang may pugol asin nagbasura sa mga drug cases ni dating Senador Leila de Lima. Siya ang agom ni Court of Appeals o CA Associate Justice Emily San Gaspar Gito asin nagtuturo sa University of Santo Tomas Law School. Apuera kini pigdesignar man ni Marcos si Presiding Judge J. Miguel kan Mandaluyong RTC Branch 281 bilang bagong maestrado kan Anti-Graft Court. Sa salidahan ni Gito si Associate Justice Oscar Herrera mantang si Associate Justice Efren de la Cruzman ang sasalidahan ni Miguel. Mga tugang, sobra sa kabanga kan mga pamilyang Pilipino
ang pigkokonsiderar ang sadiri na pobre basado sa pinakaultimong survey kan Social Weather Station o kaya SWS. Sigun sa September survey, uminabot sa 59% ang nagsabing sinda pobre, hali sa 58% kan June survey. Sa nasabing survey, nagluluwas na 16.3 million ang numero kan self-rated na pobreng pamilya. Katakod kay ni 13% kan respondents ang sinabing laog sinda sa borderline poor, mantang 28% ang pigkokonsiderar ang sadiri na bako pobre. Sigun sa survey, naglangkaw ang porsyento kan self-rated poor sa Metro Manila asin nagbaba man ini sa Visayas asin Mindanao. Katakod kay ni mantinido man sa 46% ang mga pamilyang pigkokonsiderar ang sadiri bilang food poor o kapareho nin 12.7 milyon na pamilya. Ginibo ang survey poon kan Setyembre 14, Sundok 23, 2024 sa paagi ng face-to-face interviews sa 1,500 na individual na may edad 18 anyos paitaas. Naharang asin kunong piskar kan Bureau of Customs o BOC sa Port of Clark ang nagkapirang pidaso nin cannabis-infused vapes. Sigun sa BOC, idineklarar na label marker machines ang kargamento, alagad kan nag-agi ini sa x-ray na diskubre na iba ang yaon sa laog. Na-diskubre na nasa 100 pidaso nin cannabis-infused disposable vapes ang nasa laog kini matapos ipairarom sa physical examination. Pigkakarkulong maabot sa sobra 250,000 ang kantidad kan kargamento na napag-araman na hali pa sa Amerika. Tulos na kinumpiskar ang kargamento, alagad ay pinangaranan kung si Isay an consignee, kung sain ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na ang bahala na mag-dispose kay ni. Ipinag-urgulyo kan Philippine National Police o PNP na uminabot nin sobra sa 40 bilyon ang kabilugan na kantidad kan mga nasabat na ilegal na droga sa primerong 2 taon kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa PNP, hal ini sa mga pinagbiyo na datos, hali sa mga operating units kan pulisya, puon kan Hulyo 1, 2022, sagkod Oktobre 7, 2024. Sigun kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, patunay sa naini kan sa indang commitment na labanan ang illegal na droga, pangangataman sa komunidad asin ibusol ang rule of law. Sa nasabing mga panahon, sinabi kan PNP Chief na kabilugan na 109,694 na anti-drug operations ang sa indang naikasar sa bilog na nasyon na nagresulta sa pagkakadakop kan 137,190 individuals. Nanginginot ang shabu sa pinakadakol na nasabat sa mga ikinasar na operasyon na sinundan kan marijuana, cocaine, magi na ecstasy, asin ketamine na maabot sa sobra 39.8 billion. Pinakadakol na operasyon ang PNP Drug Enforcement Group o PDEG na sinundan man kan Police Regional Office 4A o Calabarzon, maging ang Police Regional Office Bangsamoro, Autonomous Region o kaya PRO BAR. Mientras tanto, nakatalaan na ilatag kan Philippine National Police o PNP sa bagong sekretaryo kan Department of the Labor of the Interior and Local Government o DALG ang mga presenteng polisiya malangod sa promotion asin reassignment sa indang lado sa masunod na simana. Kasunod ini kan pahayag kan bagong sekretaryo kan DILG na si Secretary John Vic Remulla na plano kaining magpautob nin reforma asi sa struktura para halion ang pigsasabing sistema kan palakasan sa lado kan pulisya. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, handa sindang tukaron ang nasabing hururon sa bagong DILG Secretary.
Sinabi ni Fajardo, kumpiyansa sindang mailalatag ninda ini sa bagong sekretaryo lalo na may proseso sindang pigsusunod manungod sa paghiro sa mga opisyal. Siniguro man ni Fajardo ang sa indang commitment na magkaigwanin patas asin matanos na sistema sa promosyon kan mga opisyal kan PNP. Mientras tanto, sa iba pa niyatong mga baleta, ikinahadit ni Assistant Minority Leader Arlene Brosas ang pagdakol kan mga party list group na gustong magdalagan sa Kongreso na daiman minarepresentar sa marginalized sector. Sigun sa iya na ang nagbutwa na party list para sa masunod na eleksyon, ang pinapanginutan kan mga businessman, political dynasty, asin iba pa na nagraot sa esensya kan party list system. Kaya nangapudan ini sa publiko o kaya pangapudan kay ini sa publiko na piliunin marhay ang ibobotong party list. Kasabay kay ini kinundinar ni Brosas ang pagdalagan sa Senado ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Sinabi niya na bako kaako-ako na ang sarong individual na may kasong pagbaylar sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act as in Qualified Human Trafficking ang gustong makakuha ng pwesto sa gobyerno mantang pigigibo kay ning karaw ang maabot na eleksyon. Nag-apilar po si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dai paglingawan asin kung pwede dapat na tutukan ang gigibuhon na filing of Certificate of Candidacy o COC sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sigun kay Garcia, pupunan ang COC filing sa Nobyembre 4 sagkod 9, 2024 para sa kainut-inuting parliamentary elections sa nasabing rehiyon. Katakod kini, nakikipag-coordinar naman ang COMELEC sa mga concerned agencies para sa filing kan COC asin sinda nagdalaom na ini magiging matrayumpo. Nakipag-coordinar na ang National Telecommunications Commission o NTC sa mga telcos sa nasyon dahilan kan paglangkaw kan kaso kan spoofing o ang modus na kinakaimbueltuhan kan mga panlalansi na nagagamit nin mga pekeng email address, pangaran, mga numero para arugon ang mga lehitimong kumpanya para makapanloko sa paagi ng text scams o kaya mga text messages. Sigon sa NTC, may mga nakaabot sa indang reklamo kung saan bako ordinaryong cellphone numbers ang gamit kan mga sospetsyado. Mientras tanto, dahilan kan nasabing bagong modus, nagpaluwas nin advisory ang NTC na day basta-basta magtubod sa mga narerecibing mga text messages hali sa day midbid na mga individual o kaya day midbid na mga numero. Wara pa na nairehistrong aktibong kaso nin Q fever sa nasyon, sigon sa Department of Agriculture o DA kung saan mapalawasinda nin mga report manungod sa Q fever sa mga imported na kambing. Ang Q fever ang sarong zoonotic disease hali sa Coxiella burnetii bacteria na iyo ang nalilipat sa tao sa paagi kan direct contact sa mga infected na hayop. Kung magigiromdoman kan Hunyo 21, kinumpirmar kan DA ang inot na kaso kan Q fever sa nasyon matapos ang confirmatory test sa mga kambing na nag-abot sa nasyon na hali sa United States kan Enero presenting taon. Mientras tanto, sigun kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, wara nin na idugang na kaso nin Q fever matapos ang ginibong depopulation kan nasa 94 mga imported na kambing hali sa mga rarayong umahan sa Pampanga asin Marinduque. Bareta po sa ibang nasyon, nag-emergency landing ang sarong Turkish Airlines jetliners matapos na magadan ang piloto kay ni.
Ang nasabing eroplano hali sa Seattle pasiring sa Istanbul kan magadan ang piloto. Sigun kay Yaya Ustun, tagapagtaram kan Turkish Airlines, matapos ang pag-take off kan eroplano sa Seattle, kan bigla na nawa raning pagmangno ang 59 anyos na si Chihen Pelivan. Dahil digdi, naperita na mag-emergency ang Airbus 350 sa John F. Kennedy International Airport. Dinara pa man ang piloto sa ospital, alagaday na nakaabot na buhay. Kan Marso, nagibo sindanin routine health check, asin wara manin helang ang nasabing piloto. Mga tugang, yan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwas, mapabasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Kaibahan ta si Nems Flora sa Technical Department, sa IT si Jerome, sa Production Department si Shara May Leron, sa Newsroom nagsurat po kan mga barata News Director Mar de la Cruz, katuwang si Mary Joy Jeresco asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong tagapagbarata. Ako po si Joshua Bino. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga parao, mapati sa edukasyon.